the databases for machine learning and machine learning for databases seminar series at carnegie mellon university is recorded in front of a live studio audience funding for this program is made possible by google and from contributions from viewers like you thank you welcome everyone uh, we're here for another talk here at the carnegie mellon university database seminar series we're excited today to have St stefano up uh, he is a senior data scientist and at at Akamas, which is an automated optimization platform. Um, his PhD dissertation at the Polytechnical Institute of Milan was based on Akamas, which he then it out as a startup. So, as always, if you have any questions for Stefano as he's giving the talk, please unmute yourself and say who you are, and feel free to do this anytime. That way, he's not talking to himself for an hour in Zoom and with that stefano the floor is yours thank you so much for being here i should also add you're in italy right now you're actually outside milan it's you're five hours ahead so it's, it's 9 p.m but we appreciate you staying up late for us thank you thank you for uh, for having me here today and for the very kind introduction uh, yes i will talk to you about uh, akamas which is a software for uh, performance auto autonomous performance optimization and uh, With this presentation, uh, we will start by looking at uh, what we mean by configuration auto-tuning. So, what is a configuration, why we should tune the configuration, and what it means to tune it automatically. Uh, then we will explore Akamas, we will see what it does, how it works, and uh, how it differs from other uh, automatic tuning solutions. As we go on, uh, we will make some uh, practical examples using uh, MySQL. And uh, uh, basically to demonstrate Akamas capabilities. So let's start by looking at a configuration. We know that uh, modern IT systems have a complex and multi-layered uh, structure. And as an example, we can have a look uh, at the layers that allow the Cassandra Database Management System to work. Cassandra is written in Java. So this means that it runs inside uh, the Java Virtual Machine or the JVM. Uh, the JVM in turn can be executed inside a Kubernetes or Docker container, or you can skip the container and go directly on top of the operating system, Linux or uh, Windows. And at the bottom, you have the uh, physical layer. And this can be either a physical machine where you run the database or a virtual machine. In that case, case uh, you will clearly have another layer for the physical machine. Now each layer has a set of tunable configuration parameters. These are options that you can set in that particular software and they control the behavior of uh, the, that software. And uh, by controlling the behavior they have the shape, uh, the potential to shape uh, the performance of your entire system, your database. Uh, As an example we can start by looking at the machine layer which is the bedrock of the IT infrastructure and so the choices that we make at this level have really far reaching consequences on the database performance. Uh, we can make different hardware choices or we can select different cloud instances but basically the idea is that if you select a different physical disk Uh, you have different input-output performance and so you will have a faster or slower database as a very simple example. If we go up, we have the kernel, and the kernel configuration impacts the system performance as well. As prime examples, we can consider the file system or the settings of the CPU governor, the, the scheduler of the CPU. Uh, moving up in the stack, we can look at the JVM and the JVM settings play a really crucial role in uh, in the performance of the system since uh, an ill configured JVM will lead to an excessive time spent doing garbage collection and this has a really severe impact on the performance uh, of the database finally we have the database itself uh, and the database uh, parameters uh, are used to fine tune the behavior of the database so they have clearly a direct influence on the performance of the system Uh, therefore, by configuration tuning, we mean the strategic uh, selection of all of these parameters at each layer of the stack to optimize your system, your database. Uh, by optimize, I mean optimizing a certain metric, and this could be enhancing the throughput of the database, reducing the response time, or improving the efficiency of your, uh, of your system, so basically to reduce the infrastructural cost. However, um, in today's uh, complex IT landscape, uh, achieving uh, optimal performance through manual tuning has become uh, a formidable challenge. The reasons for this are manifold, but it's essential to understand uh, why traditional methods are no longer effective. First, uh, the number of layers uh, has expanded we have uh, we always has, have ever uh, more abstraction layers in uh, in the system and uh, inside each layer the number of available parameters have multiplied and so the proliferation of parameters makes it uh, increasingly unfeasible to manually fine tune each parameter basically because we have uh, too many parameters to control also the effect of many parameters is uh, unclear or poorly documented even when the documentation exists it uh, often lacks uh, any insight into how uh, a given setting might impact the performance of your system and uh, so you are uh, if you do a manual configuration tuning uh, you can just uh, pick a certain value and see how it behaves and to make matters even more perplexing the default value which are provided for many parameters are uh, not always optimal and sometimes they are quite far from the optimal value As an example we can uh, look at the middle figure in the slide and here we have the throughput of a database as a function of the cache size and uh, you might expect that uh, sticking with the default value for the cache size is uh, a safe choice but uh, counterintuitively in this particular example we have seen that uh, both reducing and increasing the cache size led to performance improvement and this is a problem because if you are doing this experiment man manually uh, you don't have a, a clear linear effect of the parameter so you uh, really need to explore the the entire domain for the parameter and to basically see how you should set the, the this value um so this, this is not nice And uh, finally, uh, we have an acceleration in the release cycle. Uh, basically, the time between each uh, releases, uh, each release is getting shorter, and so there's uh, no more time to do manual tuning uh, before each release. Uh, that's because IT teams are uh, facing a race against the clock to keep up with evolving technology, and uh, the the releases are uh, are so frequent that we can no longer do manual tuning. So in this evolving landscape uh, the need for an automated and intelligent approach to configuration tuning becomes evident. It's no longer feasible to rely only on manual efforts. The solution is in tools uh, like Akamas that can adapt, optimize and continually fine tune configurations for us. So, uh, let's now look at Akamas. Clearly, Akamas is uh, an auto tuner. And uh, the idea is that it modifies the configuration of a system to meet some optimization goal. This can be improving the service quality, reducing the cost of the infrastructure, or increasing the service resilience. We can do many different things. Our goal with Akamas is to create uh, a machine learning powered optimization platform, which supports uh, as many applications and technologies as possible. So, Akamas. is not strictly a database tuner we do not offer services like uh, query or schema optimization we are not specialized in uh, in databases however we do support uh, some uh, databases and so uh, we can use akamas we have used akamas to tune uh, the configuration of uh, of the database Also, we do support uh, different uh, layers of the stack, uh, so we can use Akamas also to tune uh, the operating system or the instance where a database is running. Uh, so, clearly, um, Akamas has uh, some key capabilities which makes it different from other autotuners, and in my opinion, uh, the most important one is uh, that it is a full-stack autotuner so it can uh, simultaneously tune uh, different layers of the AT stack uh, also we are technology agnostic so we want to be as versatile as possible we don't want, don't want to be constrained by any specific technology or platform uh, now tuning different layers of the stack uh, is uh, not only important to have more parameters to to tune and uh, so to potentially extract more uh, more performance But also to take advantage of some interdependencies between uh, layers. Uh, as a simple example, if you select uh, a larger machine with more memory, you can give more memory to the database. So, um, this example is simple, but there are more uh, complex stuff uh, that uh, really, when you tune multiple layers, uh, you can take advantage of. The second most important uh, thing is that Akamas is a goal driven autotuner. Uh, there are some autotuners which are strongly opinionated and they have an idea about how a specific application should perform. Instead, with Akamas, uh, the user sets uh, the objective uh, goal. Uh, it can be, again, boosting the throughput, enhancing the response time, or whatever function. And when the user specifies uh, a certain goal function, Akamas will uh, navigate the parameter space to find the configuration which... Optimizes that specific metric. Uh can you talk about like so Stefano, can, can you talk about like like what are you actually doing for that? Like if like assuming like someone signs up and says, I wanna I want optimize throughput, do you change what parameters you're gonna tune? Do you or do you change like uh I'm sorry, do you change like what parameters you're gonna tune? Do you change like how aggressive you're tuning things? Like what what changes versus like throughput versus latency or, or cost? Yeah. Well, uh I'll look for the the goal part uh, depending on uh, what you set an, as an objective uh, then uh, that will be the metric that we we monitor during the optimization process so basically we have a machine learning models that maps uh, the the configuration that you apply to a specific uh, scalar value let's say and uh, so this these values depend on the function that you specify however for the the second part uh, the second part the next point which is the safety uh, by safety i mean that we have uh, many different uh, constraints on other performance metrics like service level objectives or uh, maximum infrastructural cost and these constraints depend on the uh, what uh, application we are tuning if we have some knowledge about that application or uh, uh, actually on uh, how we are tuning the application but we will talk about this uh, in a moment. Uh, and by this uh, safety feature, I mean that uh, basically during the optimization process, we make every effort to respect these constraints and clearly at the end of optimization, we make sure that the final configuration aligns with the specified constraints. The final point is that Akamas is uh, workload aware. So we uh, keep measuring the workload that comes into the system And uh, we incorporate this information in the, into the recommendation. Uh, this uh, is especially vital when we are tuning real uh, work real uh, environments, production environments, where uh, uh, we are exposed to the real workload, which is noisy and it uh, varies over time. So we must uh, measure it uh, and uh, keep track of it. So this actually brings me to the last point of the introduction, which are the, the two ACMAS flavors, let's say. Uh, so, there are two ways in which you can use Akamas. The first one was our initial offering, and it was designed to tune a replica system, replica environment. Uh, the idea here is that Akamas clearly controls the configuration, and also we control a load injection tool. This is a tool that creates a synthetic uh, workload for the system and in this way we can uh, compare different configurations because we are always testing uh, against the same workload so we can easily compare different configurations in the second flavor uh, instead we tune real production environments so here we work in the real world with the real system and the real workload clearly there is uh, no longer the load injection tool because we are exposed to the real load and uh, here in these uh, second flavor, favorite uh, becomes paramount to respect the constraints that we will be talk, we we're talking about uh, earlier and uh, uh, also to move uh, in a much more uh, in a smoother way because you don't want to make abrupt changes in a production uh, environment and also to take the workload into consideration because it's the real workload and we need to to keep track of that So, uh, we can uh, now have a look at, um, at the first example where uh, we see an optimization of MySQL, uh, uh, where we assume that we are tuning a replica of the system. And so, as, a, as an example setup, uh, we have used a MySQL database running uh, on top of uh, Ubuntu inside an Amazon Elastic Cloud machine. We have used Prometheus uh, to gather performance data. and we have used the bench based to create a synthetic load for a uh, formai sequel okay. so the the first step uh, of the tuning process consists in applying the configuration to to the system to do that uh, we offer some uh, configurators which are tailored for supported technologies and uh, this makes the configuration process really straightforward because you basically tell akamas that you have a mysql database and a ubuntu machine you need to give it some credentials and then akamas automatically knows uh, which parameters are available uh, which are the most important parameters because uh, we support uh, that technology uh, which domains are uh, feasible for uh, for the parameter and more importantly how to apply the the parameters to the system uh, clearly if a technology is not supported by akamas we want to be a generic auto tuner so we try to make it fairly easy to integrate a new technology with akamas by providing some uh, custom uh, scripts basically however in this uh, example both mysql and ubuntu are supported technologies so there was no need to to write custom scripts Uh, notably, also uh, EC2 is uh, supported by Akamas, but we have decided uh, to not include it in this example. Uh, basically, tuning this layer means uh, to select uh, which instance to use to run your uh, your database. So, if you switch the the instance selection, you need to migrate the database, and this uh, would make the example uh, more complex. So we have decided to not uh, to not do that. Uh, however, tuning distance selection is uh, a thing that we do quite often. Uh, most of uh, our uh, opti real optimization are with uh, Java applications running inside Kubernetes. So if you have a container, it's extremely easy to move it to uh, another instance. Nonetheless, once the configuration is applied, we need to start the the synthetic workload. And uh, for that, we use the bench base. Uh, we use a TPCC workload with 200 warehouses and 50 terminals. And uh, we try to achieve the maximum throughput uh, possible. We let the test run for uh, 20 minutes. And during these uh, 20 minutes, we collect performance data using uh, Prometheus. In this example, we have used the node exporter for uh, the instance and the MySQL exporter for uh, MySQL. Uh, that's just because prometheus is uh, really easy to set up and it made an a nice example but in reality we do support uh, many other monitoring solutions at the end of these uh, 20 minutes uh, akamas collects uh, the results from benchbase and the metrics from uh, prometheus uh, reading the output of benchbase is uh, really straightforward because uh, there's a nice csv file that you just import in akamas automatically so it's uh, straightforward uh, whereas for for prometheus uh, we have mysql and ubuntu which are supported technologies so again akamas knows uh, which metrics uh, are uh, important for these uh, layers and how to query prometheus to get uh, those metrics with this information, we use the machine learning model to understand how the configuration uh, behaves. Basically, we get a new suggested configuration. We apply it to the system. We run a new experiment. We get new performance data. We update the model, and uh, we we have a new configuration. So basically, we go on uh, iteratively, uh, and. then we can either stop the process manually if uh, we have found uh, a good configuration and we are happy with that result or uh, we can let Akamas go on until we uh, exhaust the optimization budget basically now with uh, this example we have uh, run two uh, studies two optimization studies the first one focused on a uh, two very important uh, parameters of MySQL, the buffer pool size and the redo lock capacity. And by tuning these two um, parameters uh, we increased the maximum throughput uh, by a notable 65%. So from uh, 130 operation per second uh, requests per second to 220 uh, requests per second. However, it's important to say that achieving this result was relatively straightforward because the default buffer pool size for MySQL is 128 megabytes, which for this particular workload is really not enough and so in practice most database administrator would have opted for a larger buffer pool size and essentially they, they would have obtained the same result uh, as uh, as this study. Now, clearly, with Akamas uh, you can tune uh, many more parameters for MySQL, and uh, here we have just done these two parameters to show what I told you at the beginning, so that the default configurations are indeed uh, suboptimal for many realistic workloads, and you can achieve uh, substantial improvements even with very simple optimization here what, we are what, seen... what, what version of mysql is this uh the last one i don't remember eight is the latest yeah, like that. okay yeah and then it says experiment number 13 so it took you 13 iterations to achieve like the like double performance uh is that correct yes, or no, no. <laughs> the, mm, I'll, well, it's the last uh, version of my sequel because I ran the experiment uh, last week, and uh, mm -hmm. mm, basically thirteen experiment because that's the time that it took me to stop uh, the optimization oh. study. Okay. And so you... the the best result was there. But actually, already from the third or fourth uh, iteration, we were already up to sixty percent. Okay. Uh, Basically because uh, you have this domain for the buffer pool size and whatever you do, uh, apart from making it it smaller, but um, the majority of the domain is bigger than the default, so it's easy to increase the the throughput here. Got it. Awesome. Thanks. And uh, this same result holds for other layers of the stack, so there are a lot of parameters which have um, suboptimal default, and we should tune them. So, from this configuration, we run another experiment. So, we start now from a, a, a MySQL configuration with a big buffer pool size, and we add 27 parameters from the Linux kernel. Uh, with these parameters, we are able to go up to 255. So, uh, basically, this is a 15% improvement if we compare it to 220. but it's a 25% improvement if you compare it to 130 which is the original uh, uh, performance so basically of the entire performance improvement that you can obtain by tuning MySQL and the operating system 2/3 come from uh, MySQL and 1/3 comes from the operating system so it's still uh, a substantial improvement uh, clearly mm, tuning uh, to MySQL database can be done by an expert uh, human uh, database administrator, but tuning 27 Linux parameters is an entirely different story. And it's much more complex and it involves uh, really different skills. Nonetheless, uh, there are uh, potential performance gain that uh, you can achieve. And actually, at the end of the optimization process, uh, uh, Akamas gives you some insights into which parameters contributed the most into achieving the optimized score. So, in this example, clearly the two MySQL parameters are the most important ones. But then, in the third place, we have the latency of the CPU scheduler. And this is really interesting, because this result is very different From uh, what we have observed uh, in the past when uh, we run uh, similar experiments. And this parameter was not among the, the most important ones. So this led us to dig deeper to understand uh, what was going on and why this parameter has become important. And they, uh, the... uh, I'm sorry, sorry, are you are you computing that relevance? Like, are you computing that like per? like thing you're tuning or is it like pre-computed ahead of time like how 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 are you computing that uh, this is computed uh, by the the machine learning model basically it's uh, linked to the the relevance that the the parameters have in the model and uh, so it's based on the result uh, of the optimization process can you share uh, what the model you're using uh, we use a lot of models. Uh, Uh, the core of the optimization is uh, uh, Bayesian optimization with Gaussian processes. So this is uh, linked to the automatic relevance determination that you have in the in the kernel of the Gaussian process. Got it. Awesome. Uh, Thanks. Uh, but it, it's not that uh, directly. Actually, one of the thing that uh, I would like to do is to introduce a final step in the optimization where you actually compute the relevance by starting from the baseline and changing one parameter at a time to the optimal one and see uh, actually which ones are the the most important one and, so, so, okay going back to the the reason uh, for, for this result uh, we have observed that uh, the version uh, 5.13 of the linux kernel more specifically this commit here moved the, the parameters of the scheduler in this directory sys kernel debug scheduler. Uh, so they were marked as uh, debug parameters. Now this commit didn't change the default value for the parameters, but uh, by changing the path that you need to use to update the parameters, it broke some user space tools like Red.qd, which uh, are used to update these uh, these values. Uh, what happens basically is that uh, when you boot uh, a Linux machine, the kernel sets a value and then the distribution during the boot process sets uh, another default, which uh, they think works better for uh, your particular use case. And uh, uh, if you break the user space tool, uh, the distribution no longer updates uh, the default values, and so you are stuck with the default from the kernel. We have observed uh, this behavior with Ubuntu 22.4 and uh, Red Hat 8.1. By this behavior, I mean that uh, the default value is different between one version of the distribution and another. And uh, actually, this observation was not unique to to us. If you follow these links, uh, you will see that uh, actually VMware reported uh, this uh, this bug and they have seen performance degradation up to three times due to this uh, new default in the in the parameters of the scheduler uh, so the the point that i'm trying to make here is that uh, uh, stuff like this happens uh, a lot Uh, there are these undocumented uh, performance regression where uh, something in the system breaks, uh, you have uh, some external library that depends on some other library, somebody changed something and something breaks in the system, and you have uh, a performance degradation, basically. So this highlights the importance of having tools uh, like Akamas, first of all because uh, they Help you to understand that you have a problem because uh, suddenly the performance of your system is different from what it used to be, and so you see that you have a problem. But also uh, with Akamas, uh, you really don't need to understand why you have a problem you can, because you can just uh, repeat the, the tuning of uh, your application and solve uh, the issue. Actually, in this example, we uh, we had to look at this because we wanted to understand why. The parameter became important, but uh, in reality we, we, we could have just kept the result uh, given by Akamas and we had all the performance uh, that we wanted. So, um until now, uh, our uh, discussions uh, have been based on the assumption that we have a replica of the real system. And in this replica, we can conveniently test and fine tune uh, configurations. However, the real world is uh, really different. Uh, to be more precise, our assumption has been that we have a replica environment, which is a perfect replica of the real system. This is not the case for two reasons. Uh, Sometimes a replica environment, a pre-production environment, does not even exist. There is no pre-production environment. And uh, most of the times, when the pre-production environment uh, is available, it's not a perfect replica of the real, uh, of the real system. Uh, so clearly, if you have two different uh, environments, uh, they might require different optimal settings. So if you run your experiments in uh, a production environment and then you move the configuration to the real environment uh, you might uh, end up uh, having a bad uh, bad performance uh, the second problem lies in the workload so far we have used a synthetic workload we have used bench based to to test a configuration and uh, uh, again clearly if you use different workloads you might end up obtaining different uh, optimal configurations So uh, you do need to create a synthetic workload which is a really good approximation of the real workload. However this again is uh, is very complex because uh, first of all the real workload is uh, noisy but then the real workload also changes over time so it's always different from itself so you you cannot replicate it because it's always different. You can just create a good enough uh, approximation of your workload. But uh, in practical terms, uh, replicating the real work conditions is a very complex endeavor uh, because you need to prepare the necessary test infrastructure and the workload scenarios. This is resource intensive and uh, really time consuming. Um, this often is, uh, is not acceptable. So to solve this issue, we uh, introduced the second flavor of akamas which is called akamas live where we tune the production environments from the point of view of the akamas user we want to make this as simple as creating a live optimization instead of an optimization study however being the surface we had to make several adjustments to the to the algorithm uh, the most important uh, consideration is the increased emphasis that we place on uh, uh, adhering the specifying the uh, constraints during the optimization process so we do not want to violate any uh, safety constraint this is uh, crucial to prevent any disruption to the production environments the second point uh, which is important so, is so, so for databases it's clear that like you know you don't turn off F sync for transaction commits because you know nothing makes it to disk. For the other things you're tuning, like the kernel parameters or the JVM, can you give it examples of other sort of safety constraints you have to put in place? Uh, I'll, well, basically, there, there are many different things that we do for uh, for safety. Uh, first of all, uh, it's kind of what you were uh, saying, so we restrict the domain of the parameters to make it uh, safer. we also have some uh, um, new constraints between uh, parameters like very simple example if you are tuning uh, uh, a JVM inside the container you don't create uh, the heap uh, of the JVM uh, bigger than the memory of the container and uh, uh, then during uh, the the optimization process uh, in a live optimization we Um, Farther constrict the domain of uh, a configuration so that the uh, change in uh, in two different configuration is uh, really smooth. We don't want to change configuration abruptly. Also, Perfect. there are the, the constraints, which are uh, basically a constraint is a performance metric, which is an unknown function of the parameters. So again, you can create a machine learning model to. map this uh, this function and uh, you can try to create a a configuration which is expected to satisfy that constraint and basically the the safety is how much you want to stay uh, far or how far you want to stay from uh, from the boundary of the constraint and uh, also a nice thing that you can do is um, play with the uncertainty of the model So, if uh, your model for a constraint uh, uh, tells you that uh, a configuration is really far from uh, the boundary, but the model is not sure about this prediction, uh, you don't try that configuration and uh, you you play it safe and you gather more data. And uh, so the, the optimization process will be slower, but uh, it's for sure it's safer. So, it sounds like you're, you're maintaining multiple Bayesian, op Bayesian optimization models. One for the target objective, like throughput or latency, but then also for like memory consumption and other things as well, right? Yes, it's it's not a Bayesian, uh, it's not a Gaussian process, but uh, the, the idea is that. Okay. Can you say what say what models you're using? Uh, sorry, um, a lot, uh, and we decide them uh, dynamically depending on uh, the matrix okay. that uh, we get. Uh, an ensemble method. All right. So, uh, Wayne asks, uh, can you describe who comes up with the constraints and how do they do that? Is this the customer of ACMAS or how do you measure the completeness of all constraints? Well, uh, for uh, supported technologies, there are some uh, predefined uh, constraints that are inserted uh, when you select a specific uh, uh, application. And uh, also, we have constraints that are uh, cross layers. So if you select, uh, let's say again, the JVM and the Kubernetes uh, container, you get a constraint that links the JVM heap uh, with the container memory. Uh, then there are some constraints uh, on the, um, basically on the response time, which uh, doesn't have to degrade with respect to the baseline. Uh, there are some constraints on the resource utilization, which uh, are uh, always beneficial and uh on top of that the user can specify some other constraints actually even the ones that are added by yakamas uh, in reality can be removed by the user if they want to i don't know why they should but uh, uh as a user you can do whatever you want and then on top of that uh, we add some uh, some syntactic sugar let's say to the creation of a study, and some constraints are added uh, automatically I hope that answer the question. Um, okay, so that's it for the constraints. As for the workload, we said that we need to monitor the workload evolution. And uh, uh, actually here there are um, two technicalities that we need to, to talk about. Uh, basically, when you Design an auto tuner, you are creating uh, something that uh, chooses a configuration, and this configuration should optimize an unknown function of the parameter and the workload. And you also need to be safe. So uh, you can control the configuration, you cannot control the workload. And so you need to decide which work workload uh, you want to consider. Basically, you might have uh, the the night where the system is doing nothing or the day where the, the system is doing a lot of work and for this you have two orthogonal decisions to make you can have opt for a local safety where basically the auto tuner will give you a configuration that is expected to be safe only for the current workload and instead global, global safety where the configuration is expected to be safe for all the possible workloads Uh, the same decision can be made about the optimization so you can decide to have a configuration which uh, optimizes the score only for the current workload. So you are basically chasing uh, the workload and uh, the auto-tuner will keep changing the configuration to keep up with the workload evolution and you will always have the best performing configuration. or you can choose for an average optimization. So in this case, you want to create an auto-tuner which uh, will find a single configuration, which will not be the best one under all the possible work condition, but it's kind of uh, an average configuration. It's the best trade-off that you can make to optimize the score under, under all the various uh, working conditions for your system. Uh, now, when uh, we started working on Akamas Live, uh, we tried to create uh, um an auto-tuner for the chase behavior, so to keep changing the configuration. Actually, uh, what we have seen is that uh, all of our users prefer the simplicity and the stability of a single and changing configuration, and so we have switched to the global safety and average optimization uh, scenario and that's what uh, we will see now uh, clearly to do all of this you need to have uh, some components in the system that track the the workload evolution and do some uh, some clustering and forecasting okay so with that we can move to the the second uh, example which is a live optimization of uh, mysql and uh, here we have kept the the same system to run the the example however we modified the configuration of bench base uh, the most important thing is that we are no longer striving for the maximum throughput but uh, we are uh, using a, a workload pattern that we will see in a moment so the workload varies over time and also bench base is no longer to connected to akamas So, uh, we keep making queries to MySQL even when Akamas is uh, is not running. There is no connection between Akamas and Benchbase. So, uh, clearly this is not a production environment with a production workload, but it is a good approximation because the workload varies over time and it's not connected uh, to the tuning tool. Uh, as for the optimization loop, the only thing that Akamas has to do is to update the configuration, which is the same as before. Then we wait for a certain amount of time, and we gather the performance metrics. So basically there is uh, no connection with bench Benchbase now. Uh, when we apply the, the configuration, uh, we can do two different things, depending on uh, how you set up Akamas. Uh, basically you can decide to have uh, um, an automatic approval where akamas proceeds to implement the suggested changes without any human intervention or you can opt for a manual approval step in this case uh, akamas provides the user with the opportunity to manually review and modify the configuration before applying it to the system This ensures that uh, human expertise remains uh, an integral part of the decision making process. Also we offer the option to propose the new configuration to an external configuration management tool that the user already has in place and then we wait for the configuration to be uh, deployed to the system before measuring the new performance. Clearly, this uh, level of control uh, is uh, critical in live production environments because uh, uh, the user has to remain in the loop because configuration changes can significantly impact uh, the the performance of the system. Uh, especially in the first uh, iterations of tuning where the user has to gain some trust in Akamas, so they want to to remain a part of the loop and check what, what Akamas is doing. Uh, as for the workload pattern, uh, here we have in uh, blue the throughput that we asked the bench base to achieve. And uh, clearly it varies uh, over time. In uh, yellow we have the response time for the baseline default uh, configuration. And uh, the workload has some uh, temporal variations so we have a low work zone during the night from 10 pm which is here i don't know if you can see my pointer okay here we have a we start the night here and we go up am then there is a, an increase in the workload and uh, it stays high until 2 pm then there is a slight dip to 4 pm and another peak uh, until uh, 8 pm the highest uh, throughput that we achieve is uh, 135 which uh, is uh, the same value that we saw in the very first experiment so this is the saturation point of the system we are stressing a lot the database and basically this pattern lasts for uh, 24 hours uh, the x axis clearly is the time and each day we repeat this pattern and uh, we also add some uh, some noise to make it more uh, more realistic So, with this scenario, we have simulated the free optimization optimizations, uh, which are uh, three ways in which Akamas is uh, commonly used. The first one tries to optimize the performance by reducing the response time of uh, the database. In the second one, we want to increase the, the efficiency of the system, uh, so basically to reduce the resource consumption, so to be able to downscale the infrastructure. And uh, in the third one we uh, start from a bad behaving baseline which cannot sustain the required uh, throughput and uh, we use akmas to fix uh, this uh, this problem let's start from uh, the first one this is the same figure that we saw a moment ago and it shows the behavior of the baseline from this figure we move to this one here which is uh, uh, the same thing but we have more percentiles for the response time uh, also we have uh, switched to a logarithmic axis for the response time so to be able to see all the percentiles and understand a little bit that what is going on going on uh, actually we want to focus on this area which is the first uh, peak the highest peak and uh, uh, as we said before we are close to the saturation point for this uh, configuration we see that the response time is high especially the upper quartiles and uh, uh, they are also exploding when the, the throughput goes up here we have the uh, behavior of a configuration after uh, one day of tuning 24 hours and uh, uh, actually mm, comparing uh, different uh, configurations with multiple workloads uh, from a single figure is uh, very complex uh, so here I have decided to zoom in to the first peak to see better what is going on and uh, uh, what we see is uh, all the percentiles are uh, lower and also if we look at the darkest line which is the maximum response time we see first of all that it is lower than in the baseline but also that uh, as the throughput uh, rises uh, the maximum response time is not exploding it goes up but not as much as it did uh, in the baseline so this indicates clearly that we are away from uh, the saturation of uh, of the system uh, in these tables uh, we basically have the again the the response times The various percentiles in the first table we have uh, the highest peak so uh, the when we reach 135 basically it's the average of uh, these uh, these minute here where really the peak uh, moment and as we can see akamas uh, reduced the response time uh, for all the percentiles in the second table we have uh, uh, the same measurement but for the night so it's the average of uh, all these uh, 10 hours uh, so the, the low part of the workload and uh, again also in this situation there is a significant reduction in the response time even when the the system is uh, far uh, from, uh, from the saturation point uh now uh This is similar to the the first uh, study that uh, we saw, the first example study, because we are starting from a MySQL configuration which is uh, really small, and so by increasing the the buffer pool size uh, you can uh, get a really good performance improvement. So again this is a fairly easy optimization, uh, even if uh, here we are actually we are tuning uh, the two mysql parameters and the 27 uh, linux parameters so we have 29 uh, parameters in total but still it's fairly easy uh, for the second example is a little bit more complex because now we start from the uh, tuned configuration for both mysql and linux so it is already a really good configuration And uh, we have also modified the workload pattern. We no longer go up to 130, but we go up to 200. And uh, if you remember, the tuned configuration could go up to 255. So mm, this is a system which is not close to saturation. And so there are uh, resources which are uh, wasted, basically. Uh, our goal here is to tune uh, the MySQL configuration and the Linux configuration to reduce the resource consumption of uh, of our system. In uh, these two figures we have uh, the baseline on the left and the optimized configuration on the right. Uh, again, comparing uh, different configurations from a figure is uh, is, is difficult and uh, also because i had to make two figures there are some differences in the in the scale of the axis but still we can see by looking at the blue line which is the throughput that we are looking at the two peaks during the day and uh, in uh, black we have the memory utilization which is 90% for uh, both the, the configuration, so there there's no difference there which is uh, reasonable for a database because it will try to use all the, the memory and if it's not used by the database it will be used by the operating system then uh, in uh, red we have the cpu utilization which uh, uh, it matches basically it matches the, the throughput but the more interesting thing is that uh, in the baseline we have a cpu utilization which is close to 85 84 percent and in the tuned configuration, we are down to 75%. Also, from the uh, yellow line, which is the response time, we start from a baseline, which goes up to 24 milliseconds during the highest peak. And uh, for the tuned configuration, we go down to 15 or a little bit more than 15 milliseconds. So basically, after one day of tuning with uh, 29 parameters, we are able to sustain the same throughput with a lower response time and with a 10% lower CPU utilization, which is uh, uh, quite a lot. Now, um, basically this means that uh, if you're running in a data center, these directly translate in a lower power consumption and a lower carbon footprint. Uh, whereas if you have a cloud deployment, uh, it allows you to reduce uh, the resource that you allocate allocated to these uh, to this database and you can basically spend less money as for the uh, third um, example we have a, a, a so called resiliency scenario Here the goal is to fix a bad configuration, so uh, basically I started from the default configuration with a small buffer pool size, and I uh, used the higher uh, workload pattern. So uh, clearly the configuration is not able to sustain uh, this, uh, this throughput. Because uh, here there is a clear cap on the maximum throughput that we can achieve and uh, uh now uh, with the blue or maybe black line vertical line i have marked the point where we start the tuning and uh, in uh, orange we have the maximum throughput that you can achieve with the baseline configuration uh now this is not uh, a typical use case for akamas live because uh, Typically, you don't have a problematic configuration in production. If you have uh, this problem, you try to solve it uh, quickly, not with, uh, with Akamas. So, uh, here we would like uh, an optimization which is as fast as possible. And that's not the thing that uh, we want to do typically with Akamas Live, because as we said before, we want the configuration to change smoothly over time. So, this will take some time. Uh, nonetheless we can see that uh, already in the first afternoon when we start the tuning we are already able to get a higher throughput and then we go uh, we have denied basically however if we look at the next morning we see that uh, we are able to achieve a higher throughput and this throughput is even higher than uh, the one that we reached the, during the afternoon And this basically means that uh, even during the night, uh, Akamas is changing the configuration. Again, we are changing configuration every 20 minutes here. And by uh, measuring the workload that is coming to the system, we are able to create uh, a model that maps uh, uh, configurations, workloads, and uh, performance. And we are able to even use these uh, workload area, these low workload area, to gain insights into the behavior of the system with a higher uh, throughput and so the, the next day basically we have a better configuration uh, then we go on with the tuning we have another night when uh, we, we do the same stuff and uh, basically at the uh, third uh, at the third afternoon which is after two days of tuning basically one day here and second day here Uh, the the system is behaving well because uh, here there is uh, no longer uh, a cap uh, on the on the throughput. Actually, but, from this, yeah. Did, it, did, it, did you so it sounded like you said that uh that you recognize that the that the nighttime workload, even though the the submission rate is way lower, that you've identified that the workload essentially is the same as the daytime peak. And therefore, you can leverage that information. So, like, meaning, if at nighttime they start running reporting jobs that don't look anything like during the day, you would then you can automatically say, "Oh, this is different." Therefore, I don't want to learn from it. Is that what you're saying? Yeah. Well, okay. in this example, uh, we are always uh, running a TPCC workload, so it's always the same kind of, uh, of stuff, uh, and yes. we just measure the, the throughput of the database. And uh, what uh, basically what we are uh, trying to do is to say, if a system uh, behaves better with this configuration, even when the throughput is very low, we can imagine that this configuration will be good also for the for the higher throughput. In uh, your specific setting, which is uh, more realistic, you would also need to track the kind of uh, operations that you are running on, uh, on the system uh, so you have different kinds of throughput let's say and mm -hmm. uh, uh, then basically you start by measuring the baseline over all the possible workloads uh, and uh, you understand uh, how the workloads impact on the performance because you are not changing the configuration and so you just learn the effect of the workload then uh, even if you tune uh, with the uh, night workload you have a machine learning model that is able to uh, extrapolate uh, some um, some insights into the the other workload the daily workload clearly it's only a prediction so uh, here becomes really important the safety part of the algorithm because you have a prediction and you need to uh, be able to to understand uh, how reliable is that uh, that prediction because if you only see the night uh, and you you do a lot of tuning only during the night maybe when the, the day comes uh, you have a, a totally wrong configuration and so you you really must take care of this so yeah so I understand that I'm asking like, it sounded like you guys, are, you guys are doing this at Akamas live. Now you do, you do identify that the workload hash is different at night and therefore don't tune based on that. Is that correct? Yeah. And then can, yeah. can you share how you're doing that? Uh, not really. Okay. That's fine. Uh, no, basically it's, uh, it's with these, uh, these machine learning models, uh, okay. they, they map uh, the yeah, the configuration, the workload, and, and the performance, and then we, we do some reasoning on, on that. Okay. And I uh, also uh, another thing that uh, that we do is that uh, during the day, well, for this particular example, during the day, uh, the system is uh, really close to saturation because we have a bad behaving baseline, and so we are really close to the to the constraints that we have for the system and uh, if we are closer to to the uh, if the system is close to a violation we don't uh, modify the configuration as much because that's really risky so in this particular setting we do most of the tuning during the night because it's safer there so what we do basically is uh, tune during the night then maybe go back to the baseline uh, or really close to the baseline when the workload goes back to, to the daily workload and then we, we try to understand whether the the model are are correct and uh, we can use the results from the night to get uh, a better configuration all right awesome thanks and um, so th that's it for the third example and um, basically we have seen uh, uh, that webpack is uh, a generic optimization platform uh, we try to tune uh, as many applications as possible we uh, are a full stack optimization platform so we really want to take advantage of uh, every layers of the stack we have seen some example form uh, the live optimization which is uh, the the most recent version of uh, facamas and the uh, uh, inside uh, live optimization we have seen uh, uh, that tacamas tries as much as possible to see to be a safe auto tuner where it, uh, it doesn't uh, uh, create some problems in the production environment and uh, uh, also it is worked there so uh, as we were discussing it is able to use the night period to gain some in insight uh, for the daily period and that's it thank you for OK, that. thanks i i will clap on behalf of everyone else uh we have time for one or two questions from the audience yeah maybe i might uh, ask one uh hi stefano uh nice talk this is jignesh patel and andy's colleague here uh two questions uh both related do you any at any point in time see that applying the ml causes the workload uh the performance to actually change uh, insignificant ways that it stabilizes, or do you nearly always have an uptick? And the second part is, you know, what's the worst workload? Is this a broad characterization that you've seen that's super hard, or does everything seem optimizable with the techniques you have? Uh. Well, so far, I'll start from the second question. Uh, so far, we have always seen that the, there is some uh, performance improvement that you can achieve for what regards the system. As for the more, um, the, the most demanding workload, the most difficult workload, uh, the, the real problem is uh, when you have a situation like the one in the last example. where basically you have uh, no clear way to understand uh, what is the workload because uh, here we have bench base, so uh, i know that the the workload would like to go up but in reality you don't have access to this information so you don't know whether the system is uh, um is li a little bit above the the threshold or you are miles away from uh, from the threshold and uh, so you need to look at the response times and uh, try to understand that so it's um, really more related to um how bad uh, or how close to the the constraints the system is great thank you and for for the first question uh, um i think that um, you really need to consider the technologies that you are tuning because they have uh, different times to to show the effect of a configuration change and so you basically you need to have this knowledge uh, when you create the optimization study